ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး ဘုရားဖြစ်သို့ ရောက်တော်မူပြီးနောက် ခြောက်ဝါလွန် ခုနစ်ဝါအရောက် တာဝတိံသာနတ်ပြည် ပင်လယ်ကသစ်ပင်ရင်း ခင်းထအပ်သော ပန္ဓုကပလကျောက်ဖျာထဲ၌ မယ်တော်ကျေးဇူးဆပ်သောအားဖြင့် မယ်တော်ဖြစ်ခဲ့ဖူးသော သန္တုသိတနတ်သား အမှုထား၍ စကြာဝဠာတိုက်တစ်သောင်းမှ စည်းဝေးညီညာ ရောက်ရှိလာကြကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့အား ဝါတွင်းသုံးလပတ်လုံး ဟောကြားတော်မူအပ်သော အဘိဓမ္မာခုနစ်ကျမ်းတို့တွင် တစ်ကျမ်းအပါအဝင်ဖြစ်သော ပဋ္ဌာန်းတရားတော်ကို ဟောကြားမှာဖြစ်ပါတယ်။ ထိုပဋ္ဌာန်းတရားတော်ကို မဟောကြားခင် ပဋ္ဌာန်းတရားနာကြားရခြင်း၏ အကျိုးကျေးဇူးကို အနည်းငယ်မျှ ရှင်းပြပါဦးမည်။ ကဿပမြတ်စွာဘုရားသခင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး လက်ထက်တော်အခါတုန်းက လိုဏ်ဂူကြီးတစ်ခုမှာ ရဟန်းတော်နှစ်ပါးက ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်နေကြစဉ် ထိုလိုဏ်ဂူကြီး၏ နံပါးကပယံများမှာ ကပ်ခိုနေကြသည့် လင်းနို့သာ 500 သည် ရဟန်းတော်များ ရွတ်ဖတ်နေသော အသံကို နားထောင်နေကြ၏။ တရားသံဟူ၍ မသိရှာကြပါ။ ထိုပဋ္ဌာန်းရွတ်ဖတ်သံကို အသံဟူသော အမှတ်ဖြင့်သာ အာရုံပြုပြီး သေဆုံးသွားကြသည်ရှိသော် တာဝတိံသာနတ်ပြည်၌ ဖြစ်ကြလေကုန်၏။ ထိုလင်းနို့သာ 500 သည် ပဋ္ဌာန်းတရားတော်ကို နာကြားရသော ကောင်းမှုကံရှိန်စော် အာနုဘော်ကြောင့် ကဿပဘုရားရှင်၏ သာသနာတော်နှင့် ဂေါတမဘုရားရှင်၏ သာသနာတော်အကြား အပါယ်လေးပါးသို့ မလာမရောက်ရဘဲ ဂေါတမဘုရားရှင်၏ လက်ထက်တော်မှာ လူ့ဘဝကို ရရှိကြပြီး ရှင်သာရိပုတ္တရာ၏ တပည့်သာဝကများ ဖြစ်လာကြ၍ ရှင်သာရိပုတ္တရာသည် ပဋ္ဌာန်းတရားတော်ကို ဟောကြားလိုက်သောအခါ ယခင်နာကြားခဲ့ရဖူးသော ဥပနိဿယသတ္တိထူးကြောင့် တရားတော်၏အဆုံးမှာ အာသဝကုန်ခန်း ရဟန္တာအဖြစ်သို့ ရောက်ကြလေကုန်၏ဟု အဋ္ဌသာလိနီ အဋ္ဌကထာ၌ အတိအလင်းဖွင့်ဆိုလျက်ရှိပေသည်။ ဒါကြောင့် ပဋ္ဌာန်းတရားနာကြားရာ၌ ပါဠိတွေရွတ်နေတာ တို့ဘာနားလည်မှာလဲဟု မမှတ်ယူဘဲ ငါတို့သည် ဤပဋ္ဌာန်းတရားတော်ကို နာကြားရသဖြင့် ပစ္စုပ္ပန်တမလွမ်း နတန်သောအကျိုးကို ဧကံမုချ ရရှိပေလိမ့်မည်ဟု ယုံကြည်မှုသဒ္ဓါတရား ရှေးသွားပြု၍ နာကြားကြပါမူကား။ တစ်၊ ယခုပစ္စုပ္ပန်၌ ရင်ဆိုင်ကြုံတွေ့နေရသည့် ဘေးအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ကို လွတ်မြောက်စေနိုင်ခြင်း။ နှစ်၊ ကျရောက်လတံ့သော ဘေးအန္တရာယ်တို့သည်လည်း ကွေကွင်းရှောင်ဖယ်သွားခြင်း။ သုံး၊ အပြစ်ကင်း၍ မှန်ရာမှန်ကြောင်း ကောင်းမြတ်သော လုပ်ဆောင်ချက်မှန်သမျှတို့သည်လည်း အောင်မြင်ပြီးမြောက်ခြင်း။ လေး၊ ကျူးလွန်မည့်ဆဲဆဲ အပြစ်မကင်းသော လုပ်ဆောင်ချက်ကိုလည်း မလုပ်ဆောင်ဖြစ်ခြင်း။ ငါး၊ တရားသဖြင့် လုပ်ဆောင်ချက်မှန်သမျှအားလုံး အောင်မြင်ခြင်း။ ခြောက်၊ တမလွန်ဘဝ၌လည်း အပါယ်လေးပါးသို့ မလာမရောက်ရဘဲ သုဂတိနတ်ပြည်သို့ ရောက်ရခြင်း။ ခုနစ်၊ ထိုထက်အလွန်ကား ကြားနာရသော အသံပေါ်မှာ ဝိပဿနာဉာဏ်နှင့် အနိစ္စ၊ ဒုက္ခ၊ အနတ္တ ထင်အောင်ဆင်ခြင်ပြီး နာကြားနိုင်ပါမူကား၊ လင်းနို့သား 500 မှ ဖြစ်လာသော ရဟန်း 500 တို့ကဲ့သို့ ရဟန္တာအဖြစ်သို့ပင် ရောက်ရှိနိုင်ခြင်းစသော အကျိုးတရားများကို ရရှိစေနိုင်ပါသည်။ ဒါကြောင့် အာရုံတစ်ပါး စိတ်မသွားဘဲ နာကြားနိုင်ကြပါစေဟု တိုက်တွန်းလိုက်ရပါသည် သူတော်ကောင်းတို့။ Nīlā nīlā nissaranti, pītā pītā sarantiyo, lohitā lohitāsābhā, odātodātarantiyo. Dhammā dhammā samijjhittā, pavatthanti pavattharā. Evaṃ sabbānarantiyo, jinomi dhātudītake. ဘာသာနံ နည်းနည်းထူးဆန်း ပဋ္ဌာန်းကျမ်းကို သမ္မသန္တသ အနုလောမ ပတိလောမ အစုံအဆန်း အဖန်ဖန်ထပ်ထပ် ဆင်ခြင်သုံးသပ်တော်မူသော ဘုရားသာသနာသား ငါးမအောင်မြင် အကျင့်ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ Nīlā စံတော် မုတ်ဆိတ်သော မျက်ဝန်းတော်တစ်ခု စိမ်းညိုသော အရပ်ဌာနမှ Nīlā ကြာညိုရောင် ခွာညိုရောင် ရတနာညိုရောင် ဆင်းကဲ့သို့ စိမ်းတဲ့စိုစို မြသားလူဖြင့် ညိုမှောင်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် Nissaranti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာနဝရအရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကလွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျင် ဆန်းတကြယ် ကွမ်းမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ Pītā စသိင်္ဂီရွှေလှော်အရည်တော်မှလည်း Pītā မဟာလှေကား ရွှေစကားနှင့် ရွှေသားရွှေရည် ထိန်းကြီးသီလင်း ပါပါဝင်းကုန်သော Rantiyo ရောင်ဝါဝင်းလျက် ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် Nissaranti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာနဝရအရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကလွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျင် ဆန်းလကြယ် ကွမ်းမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ Lohitā အာတော် လျာတော် နှုတ်ခမ်းတော်နှင့် ခြေဖဝါးတော် လက်ဖဝါးတော်စသော ကိုယ်တော်၏အစိတ်စိတ်မှ Lohitā ခေါင်ယန်းနှင်းဆီ ကမ္ဗလာနီနှင့် ကြာနီအလား ပတ္တမြားအဆင်းကဲ့သို့ နီဝင်းသောအဆင်းရှိကုန်သော Ābhā နီရောင်ဝင်းလျက် ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် Nissaranti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာနဝရအရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကလွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျင် ဆန်းတကြယ် ကွမ်းမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ Odātā စွယ်တော်သွားတော် မျက်ဖြူတော်နှစ်စုံ အုံနှလုံးမွေးချင်တော်ဓာတ်မှ Odātarantiyo စံပယ်ကြက်ရုံး စွန်ပန်းကုန်းနှင့် ငွေတုံးပေါ်ဆိုင် စိန်ပန်းကိုင်အတူ ဝယ်လွှဲတော်ဘွဲ့ဖြူနှင့် ကြာဖြူပန်းအသွေးအဆင်းကဲ့သို့ ဖြူဖွေးစင်ကြယ်သော ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် Nissaranti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာနဝရအရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကလွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျင် ဆန်းတကြယ် ကွမ်းမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ Dhammā dhammā အထက်ဆံပြားတော်တလျောက်မှ အောက်ခြေဖဝါးတော်တစ်ခု ထိုထိုကိုယ်တော်၏အစိတ်စိတ်မှ Misitā ခရမ်းသွေးအရောင် မရမ်းသွေးအရောင် တဝေဝေတပြောင်ပြောင် သပြေရောင်အဆင်းကဲ့သို့ ညိုမှောင်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် Pavatthanti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာနဝရအရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကလွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျင် ဆန်းတကြယ် ကွမ်းမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ အဘသရဇာ လျှပ်စီးအရောင် နတ်မီးအရောင် ရတနာမျိုးစုံအရောင် ကြာမျိုးစုံအရောင် ထိန်ပြောင်းဝင်းလက် ကြက်ရှာပျံစိန်ရောင်တွေ ဟပ်သကဲ့သို့ ပြိုပြိုပြက်ပြက် ယိုယိုယဲ့ယဲ့ ထွက်သောရောင်ခြည်တော်တို့သည် pabhatanti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာနဝရအရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကလွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျင် ဆန်းတကြယ် ကွမ်းမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ Evaṃ ဤသို့ ရောင်ခြည်တော်ခြောက်သွယ် တင့်တယ်ကွမ်းမြူ ဂုဏ်တော်ထူးကို ချီးကျူးဖွင့်ဆိုခဲ့သည့်အတိုင်း Sabbaṇṇaraṃsī အညိုတဖြာ အဝါတလီ အနီတစူး အဖြူတချောင်း အမှောင်တချက် ပြိုပြဲငွားငွား ခြောက်ပါးရောင်စိုင် အပြိုင်ပြိုင်ကို စိုးပိုင်ရရှိတော်မူသော Tosino သုံးလောကညွန့်ဖူး နိဗ္ဗာန်မူသခင် ထိုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် Me mama ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်း ဆက်သွယ်နည်းဖြင့် ဖွဲ့စည်းကလပ် ရုပ်နာမ်ဓာတ်ကို စွဲမှတ်သမုတ် အကျွန်ုပ်၏ Mayamhākaṃ ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်း ဆက်သွယ်နည်းဖြင့် ဖွဲ့စည်းကလပ် ရုပ်နာမ်ဓာတ်ကို စွဲမှတ်သမုတ် အကျွန်ုပ်တို့၏ Tiṭṭhake ဆန်းပင်ကနိုင် ပန်းမြိုင်တောညို စိမ်းစိုနွယ်နှောင်း ဦးခေါင်းတွင်ခေါ် တောင်ထွတ်ပေါ်၌ ṭhātu တန့်ရပ်တည်နေတော်မူလျက်ပါ အရှင်ဘုရား။ Ṭhātu ပဋ္ဌာန်းဉာဏ်သွား ဈာန်ကစားလျက် Taṇhāke ဝတော်မူလျက်ပါ မြင်သူမြင်သူ ကြည်ဖြူရွှင်ပြုံး အသရေတွေ မဆုံးနိုင်တဲ့ ရွှေဘုန်းတော်သခင် အရှင်မြတ်ကြီးဘုရား။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Padhānassavanakālo ayaṃ bhadantā. Padhānassavanakālo ayaṃ bhadantā. Padhānassavanakālo ayaṃ bhadantā. Samantā ကျွန်းကြီးလေးသွယ် ကျွန်းငယ်နှစ်ထောင် မြမြောင်ယူဇနာ ဤစကြဝဠာ ဤထက်ဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu ဖြစ်ပျက်တူပေါင်း 10,000 သော စကြဝဠာတို့၌ vasantā ရှိန်ဟုန်ဖိတ်လျံ ဘုံဗိမာန်နှင့် မိတ်သံရွှေစုံနေကြကုန်သော devatā ဣဒ္ဓိပါတဂု ပြည့်လျံဖြိုးသည့် နတ်မျိုးနတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့သည် munirājassa မုနိထွတ်ထားမြတ်ဘုရား၏ saggamokkhedaṃ လူနတ်နိဗ္ဗာန်သုံးတန်သမုတ်ချမ်းသာထုတ်ကို အဟုတ်ပိုင်ပိုင်ပေးစွမ်းနိုင်သော paṭṭhānaṃ အနန္တနယသမန္တခေါ်မှန်း ပဋ္ဌာန်းတရားတော်ကို သောတုံမနောကြည်လင် ပီတိဝင်လျက် စင်စစ်မှန်စွာ ကြားနာခြင်းငှာ attarā samantā naya attarā အနန္တနယသမန္တခေါ်မှန်း ပဋ္ဌာန်းတရား ဟောကြားရာဖြစ်သော ဤအရပ်သို့ āgacchantu ဆင့်ကားဆင့်ကား ဖဲမကြဘဲ သင့်ရာစုဆုံကြွလာတော်မူကြပါကုန်လော။ Bhadantā ယူဇနာ 10,000 စကြဝဠာတိုက်ပေါင်း၌ ဆိုက်အောင်ပျော်ပါအိုနတ်အများတို့ ayaṃ kālo ဤအချိန်အခါကာလသမယသည်ကား padhānassavanakālo ပဋ္ဌာန်းတရားတော်ကို နာကြားရအံ့သောအခါပေတည်း။ Tasmā ထိုသို့ အနုတ္တရသမ္ဗုဒ္ဓ၏ ထုတ်ပြမိန့်ဟန် ပဋ္ဌာန်းဓမ္မကံကို နာခံမှတ်သားရမည် အချိန်အခါဖြစ်လေသောကြောင့် Suṇantu pharaṇabhītikwasiṭṭhi သို့ အသိရှင်ကား နာကြားလိုက်ကြပါကုန်လော။ Suṇantu တရားတော်ဂုဏ်ကို လုံးထုံလျက် အာရုံတစ်ပါး စိတ်မသွားဘဲ နာကြားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Etaṃ etaṃ dhammānaṃ anantarā, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tetaṃ tetaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yetaṃ yetaṃ dhammānaṃ samanantarā, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, Te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ keci kāle purejātapaccayena paccayo. Keci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā Purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayo hoti. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapacayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapacayena paccayo. Purimā purimā kileyābyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kileyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapacayena paccayo. Kammapaccayo hoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Vipākapaccayo hoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapacayena paccayo. Āhārapaccayo hoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapacayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapacayena paccayo. Indriyapaccayo hoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapacayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapacayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapacayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapacayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapacayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattārūpānaṃ indriyapacayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapacayena paccayo. Jhānapaccayo hoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapacayena paccayo. Maggapaccayo hoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapacayena paccayo. Sampayuttapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapacayena paccayo. Vippayuttapaccayo hoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapacayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapacayena paccayo. Atthipaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayo hoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayo hoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Ayaṃ buddho sambodhesi dhammepi dhammasatiyo. Aho no tassa sudaṭṭhaṃ, aho no dhammacintanaṃ. Ayaṃ buddho sambodhesi dhammepi dhammasatiyo. Aho no tassa sudaṭṭhaṃ, aho no dhammacintanaṃ. ယောဇိနော မဂ္ဂရောင်လျံ ဥပ်ရှောင်ပြန်ဝဲ အောင်လံ စွင့်စွင့်လွင့်တလူလူ အကျင့်အောင်တော်မူ မြတ်စွာဘုရားသည် Dhammepi ရှေ့နောက်ဆင်လျက် ဖြစ်တိုင်းပျက်၍ ဆက်ဆက်မနှော တရားသဘောတို့ကို၎င်း Dhammasatiyopi တရားဓာတ်၏ ဓာတ်ခံပြည့်လျက် သတ္တိအင်အားစွမ်းပကားတို့ကို၎င်း Ayaṃ buddho ဘောဓိမဏ္ဍိုင် ခန်းဝါမြိုင်ဝဲ ကိုယ်တိုင်စထွင်သိမြင်တော်မူပြီးသည်ဖြစ်၍ Sambodhesi သိတန်သမျှ ဝိနည်းကို မြွက်ဟလှစ်ဖော်သိစေတော်မူခဲ့ပေပြီ။ Tassa jinassa အောင်မြေနတ်သံ ဗောဓိမန္တဝဲ အောင်လံစွင့်စွင့်လွင့်တလူလူ ထိုအောင်တော်မူမြတ်စွာဘုရား၏ Sudaṭṭhaṃ တရားဓမ္မဩဝါဒကို ကြားရရွှင်ပျော် သားတော်သမီးတော်ဖြစ်ရခြင်းသည် Aho no ကိုယ်တွယ်ကိုယ်တာ ကိုယ်ကျိုးပါသဖြင့် ကိုယ့်မှာခုနဲ့ ဩ ဝမ်းမြောက်ဖွယ်ကြီးပါတကား။ ဓမ္မစိန်တနံ ဓမ္မသက်သက် ရှေ့နောက်ဆက်၍ ဖြစ်ပျက်နေဟန် ကြောင်းကျိုးမှန်ကို ဖန်ဖန်ခွဲဝေ ကြံစည်၍ နေရခြင်းသည် အဟောနော ကိုယ်သဏ္ဌာန်တွင် ဉာဏ်ရောင်လင်း၍ ရှင်းကာ ရှင်းကာ ဩ အားရဖွယ်ကြီး ဖြစ်ပါပေသတည်း။ Tīrthasmiṃ te buddhaseṭṭho Sārīputto ca dakkhiṇe, vāmaante Moggallāno purato piṭakattayaṃ. Pacchime dvānando catuttha dakkhiṇā tvaṃ, samantā lokapālā ca indā devā sabrahmakā. Etesaṃ ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. တေတုမ္ဟာကံ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာလိုလား ပဋ္ဌာန်းတရားနာကြားကြတဲ့ သင်တကာဒကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ Tīrthasmiṃ ပရုံရောင်ဟန် နှုတ်ဆောင်ဖန်သည့် ကေသန္တိယ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ Buddhaseṭṭho သုတသာဝက ပစ္စေကဟု ဗုဒ္ဓသုံးဆူ ချီးမွမ်းအပ်သော သူတို့ထက် ကဲပြုဂုဏ်နေ သင်္ချေမက သာလွန်ထူးမြတ်လှသည် သုံးလောကစင်မီး ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် Tiṭṭhatu ဘေးများရန်များ ပျောက်ကွယ်ရှာအောင် ဘုန်းရောင်ဖြင့်တ တည်နာတန်းရွက်တော်မူပါစေသတည်း။ တေတုမ္ဟာကံ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာလိုလား ပဋ္ဌာန်းတရားနာကြားကြတဲ့ သင်တကာဒကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ Dakkhiṇe လက်ယာဘက်ရှိ ကိုယ်၏အင်္ဂါမြောက်များစွာ၌ Sārīputto လက်ယာရန်သည် ပညာကြီးသည့် သားကြီးရတနာ ရှင်သာရိပုတ္တရာ ထေရမြတ်ဘုရားသည် Tiṭṭhatu ဘေးများရန်များ ပျောက်ကွယ်ရှာအောင် ဘုန်းရောင်ဖြင့်တ တည်နာတန်းရွက်တော်မူပါစေသတည်း။ တေတုမ္ဟာကံ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာလိုလား ပဋ္ဌာန်းတရားနာကြားကြတဲ့ သင်တကာဒကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ Vāmaante လက်ဝဲဘက်ရှိ ကိုယ်၏အင်္ဂါမြောက်များစွာ၌ Moggallāno မြေရှိုးမိုးပျံ တန်ခိုးလျံသည့် ရှင်မဟာမောဂ္ဂလာန် ထေရမြတ်ဘုရားသည် Tiṭṭhatu ဘေးများရန်များ ပျောက်ကွယ်ရှာအောင် ဘုန်းရောင်ဖြင့်တ တည်နာတန်းရွက်တော်မူပါစေသတည်း။ တေတုမ္ဟာကံ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာလိုလား ပဋ္ဌာန်းတရားနာကြားကြတဲ့ သင်တကာဒကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ Purato နဖူးမူခါ လယ်ရင်ဝတွင် ရှေ့ဘက်တစ်ခွင်၌ Piṭakattayaṃ နိကယ်ငါးရပ် ပိဋကသုံးပုံ အလုံးစုံသည် Tiṭṭhatu ဘေးများရန်များ ပျောက်ကွယ်ရှာအောင် ဘုန်းရောင်ဖြင့်တ တည်နာတန်းရွက်တော်မူပါစေသတည်း။ တေတုမ္ဟာကံ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာလိုလား ပဋ္ဌာန်းတရားနာကြားကြတဲ့ သင်တကာဒကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ Pacchime နောက်ဖို့စွာသော လီကုတ်လက်ပြင် ကျောဘက်တစ်ခွင်၌ Ānando ငါးမည် ဧတရ သုရကဲချွန် အာနန္ဒာထေမွန်သည် Tiṭṭhatu ဘေးများရန်များ ပျောက်ကွယ်ရှာအောင် ဘုန်းရောင်ဖြင့်တ တည်နာတန်းရွက်တော်မူပါစေသတည်း။ တေတုမ္ဟာကံ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာလိုလား ပဋ္ဌာန်းတရားနာကြားကြတဲ့ သင်တကာဒကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ Catuddisā catuddisā သူ လေးရပ်မျက်နှာ ကိုယ်အင်္ဂါတို့၌ Khīṇāsavā အာသဝောကုန်စင် ရဟန္တာရှင်ကောင်း ရှင်မြတ်အပေါင်းတို့သည် Tiṭṭhantu ဘေးများရန်များ ပျောက်ကွယ်ရှာအောင် ဘုန်းရောင်ဖြင့်တ တည်နာတန်းရွက်တော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ တေတုမ္ဟာကံ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာလိုလား ပဋ္ဌာန်းတရားနာကြားကြတဲ့ သင်တကာဒကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ Samantā ဝန်းကျင်ပတ်ချာ အရပ်လေးမျက်နှာ အရပ်ရှစ်မျက်နှာ အရပ် 10 မျက်နှာမှ သဗ္ဗမကာ စံဟုံပွားစီ ဗြဟ္မာမင်းကြီးနှင့်တကွဖြစ်ကုန်သော ဣန္ဒာဒေဝါစနတ်တို့ ဦးခိုင်ဝရိန်ပိုင်စိုး သိကြားနတ်မင်းမျိုးတို့သည်၎င်း၊ လောကပါလစ ဒုက္ခရောက်သူကို ကယ်ယူစောင့်ရှောက်တတ်သည် လောကပါလနတ်များတို့သည်၎င်း၊ တိဋ္ဌန္တု ဘေးများရန်များ ပျောက်ကွယ်ရှာအောင် ဘုန်းရောင်ဖြင့်တ တည်နာတတ်ရတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ ဧတေသံ ဤသို့ဘုရားတရားသံဃာ သိကြားဗြဟ္မာနတ်များစွာတို့၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးရှိန်တေဇော မေတ္တာတော်အာနုဘော်တော်စွမ်းဖြင့် သဗ္ဗေ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံလုံးစုံကုန်သော ဘယဥပဒဝါစာ 25 ပါးသောဘေး၊ 32 ပါးသောကံကြမ္မာ၊ 16 ပါးသောဥပဒဝေါ၊ 10 ပါးသောဒဏ်၊ ရှစ်ပါးသောအပြစ်၊ ငါးပါးသောရန်သူတို့သည်၎င်း၊ အနေကအန္တရာယ်ရာပြီး တစ်ပါးမက များလှသောင်းသောင်း အန္တရာယ်ဟူသမျှအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ အသေသတော အသေသေန တစိုးတစိ အကြွင်းအကျန်မရှိစေသောအပြင် ဝိနသန္တု နေချီ ထိခြောက်နှင်းရည်ပေါက်သို့ သွေ့ခြောက်ပြက်ပြက် အန္တရာယ်မလာ ရောဂါမနာ ဝေးခြားဆင်လွင့်စေကုန်သတည်း။ သုခမင်္ဂလာ နီစားကောင်းကျိုးချမ်းသာ အဋ္ဌမင်္ဂလာ ပြာပြာတို့သည်လီ ဝဋ္ဌန္တု တရက်တခြား တက်နေအလားသို့ ပြန်ပွားစည်ပင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာ